Inilah kepatanglah kita baca apa titihnya masuk di kudo pacu, lalu berlanjut pula petitih tentang kudo baban. Kini kita sudahan petitih tentang masuk menjadi baru tu. Iko nasib lelaki ke sana. Jadi ingat-ingat jago-jago untuk kepakian kita sebagai orang Minang. Baca ceritanya menjadi baru tu sana. Kita baca. Mahadok mahadang kahulu hanyut bermuaro kalawitan malompek nan lai basi tumpu mencancang tapek di landasan. Ba aku ba itu. Riwayat dibaca bukan karangan tapi lah jadi kurenah kehidupan tentang ramudo bekas sudahan awal dibaca akhialah nampak ketapean. Kok diulang-ulang kisah ketika sedang bagehe di lapangan piganta dan tidur dapet padan pindahih lantang indak katandiangan pitunduk menyembah lawan jokawan. Namo tasabui galata anjuang kamari pai jadi pujian di madu dua selero balanjuang kesenangan orang sekalian. Namun baitu hidup baroda baputaran suko jo seso bagiliran mudo jo tuwo ka jadi pakaian hidup kamati lah jadi suratan. Kok dulu dibaca masuk ketiko jadi baru tangguh batingkah bunyi dah buat karambi tukang kampungan lah mengaluah tukang sulo tangan lah cahaya. Kini baanya lai ketika gigi lah mulai tangga jatuh nan tidak kama mutui pilin nan tidak namuh lungga umualah tuwo badan lah kuruh. Satentang nan ba itu sedang paguno namo disanjuang badan tabuang bopek caracu baru tuwo membilang huntuang habilah umua di balik seso. Balik tu sana. Orang rumah lah mulai anggan dan sana nan tidak mau langan alamai nakodo kapindah tangan cameh nan tidak takatokan. Biasa diansua-ansua labaran jak tampe maunjua biliak muko pindah ke dapua usialah raso ke pintu kubuah. Kok dikayai badan bau saho umpama mailo awua dari ujuang pak cando mahantaan kayu dan bacabang marasai badan payah leno cando ayam kalah sabuang rasolah badan kata buang. Pak sudahnya lagi. Sempiang nanti do kamambilai, cupuan yang tidak dapat uleh. Orang rumah minta bercarai, baju di kameh jumpa kaki. Nak tu tak buang juga sudahnya sana. Nan padusi pulang kain dua, kalau laki babalik kasako. Jadi baca hati nan ramu rasa kaluluh ibu minangko. Tumpak kepada sako nan baluha, kok lain namuah katompangan. Dia rasa hidup kamambalak dan sana nanti do mengamehan. Balik ke sana. Kama di bawah untuk pagasennya leko. Sungguh pun baik itu Tuhan dan sungguh berkuasa. Kasih sayang tidak tak bilang nimai dan tidak berkesudahan. Dia muslim lagi bersudaro bolehlah aso sampai ke lapang dapatlah tadah ketampungan. Asa bermula dari Allah kembali balik ke jalannya. Tobat nasuha mengaku salah badan mahuni surau tuo. Kau indak maju ka jadi khatib imam kok lai pandai membaca, kaji dan sampai ilmu sapili katukang azan kajadi juo sampai di siku riwayat.